Jadi, pasingkop hamu na, Bang. Boru, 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 boru ni raja i. Olo, olo, nion, nion. Olo, sada pe, sada perwakilan sian hamu na pariban nami, sada ma na sian hami. Na uli, nah. Shalom, shalom. Shalom. Oh, horas tu hita sude keluarga besar Parna. Parna yang luar biasa lah pada hari ini. Jadi hami mewakili sian boru, ba, parjolo tu angka ito nami sude, kepengurusan yang lama. Hami mandok mauliate tu ito, selama ini sudah melayani, sudah memberikan waktu dan pikiran buat keluarga besar Parna. Sian sektor sada sampe tu sektor pitu. Satu hal, segala pelayanan nang, segala pikiran, tenaga naung sumbanghon ni halak ito dohot sude jajaranna pengurus lama pasti akan diperhitungkan oleh Tuhan. Amin. Jadi, sehat, panjang umur, tetap diberkati Tuhan. Jadi tu ito nami pengurus baru, selamatlah, selamat bertugas. Selamat bertugas. Jadi mungkin ndang na pola na mangajari, alai artina, on kan pemula, pasti ke depan pasti banyak hal-hal yang apa ya, yang harus dihadapin, ito. Tapi au yakin do, tu ito nami, tu bapak nami, pasti yakin, pasti membawa Parna ini pasti jauh-jauh lebih baik. Yang dulu sudah baik, pasti akan jauh lebih baik lagi. Amin. Jadi tu hita keluarga Parna sudena dari sektor sada, sektor pitu, lam kompak nama hita. Amin. Alai au ndang huboto, ndang na sala au ison mandok da. Molo boi, molo adong puas songon alai mungkin masa covid. Alana aktif do i paguyuban. Molo boi ito-ito nami, bawalah angka eda-eda lah. Alana huida makin santabi, santabi. Au lebih baik dahuluanhon daripada i belakang hudok. Artina, hami pe sayang do tu eda nami, kami juga pingin kenal. Jadi hubereng nangkin, eda on, eda on, eda on, eda on. Apa nangkin, au kebetulan nangkin menempel bunga. Mana eda to? Mana eda to? Mana eda to? Jadi on masukan, masukan ke depannya. Artina ya, alai santabi di tong kuda, santabi. Oh, itu. Iyalah, wajar itu. Ya, jadi ya semakin kompak, paling utama di musim covid ini, ya kita dang nangkin adong saotik aha ate, adong. Iklan nangkin, iklan. Artinya ya kita, ya, adong warna lain. Nggak usah takut lah. Tetap kita berdoa berserah pada Tuhan. Jadi, amin, amin. Ito Isel pe, mana ito Isel sama eda? Itongku, ito Isel. Kayaknya mulai dari ta. Mulai dari terbentuk paguyuban selalu di rumah ini. Rumah ito sama rumah eda diberkati ya, Da. Amin, amin, amin. Diberkati ya, Daku ya. Amin. Ya, semua akan dijawab oleh Tuhan, berkat dari surga akan melimpahi rumah ito dan eda ini ya. Tenanglah, Da, nanti kami pulang, nanti kami bereskan semua. Iya, mantap. Itu dia. Kalau baru-baru Parna, boru is the best. Iya. Alai, ito, angka mamboru nami pe is the best do tong. Molo dibayar sama keterlaluan. Apa kata? Molo dibayar sama nu keterlaluan. Kami siap, siap. Iya, iya. Siap kita kan? Siap kan? Siap. Jadi, ima adong hatangku na hurang, na jelas ima au, ima boru Kurni. Mauliate, ito pe angka paribanku, adong dope? Adong dope na, mauliate. Tuh. Jadi parjolo sahali mandok mauliate au tu hamuna paribanku, sian dos ni rohanta, didok hamu nangkin sada silompa garong, dua silompa puli, tung sada pe hita mandokkon sude dapot uli. Alai na pasti, asing ni au adong do sian hita annon na marpariban tong maningkopi pangkataion on, alai hujalo ma jo. Asa dohonon nami ma tangan do botohon ujung na jari-jari, Jongjong pe dison jumolo tangan ma marsantabi. Nangkin memang agak terlambat haroroku, alai mandok mauliate do tu Tuhan, ala tangkas tarida sisada roha, sisada holong hita keluarga Parna na marpungu di jabu on. Jala i do tingkosna, au ndang na mangajari, alai tong do dohononku, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona, mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru, i do anggo pomparan ni ompunta Raja Naiambaton i, asa tarida na sisada anak sisada boru, di las ni roha, lumobi ma nang di bot ni roha. Hami songon boru mendukung 100% songon dia pe program na pinatupamuna, unang alang rohamu manuru hami, rade ma hami manghobasi, songon dia ma asa boi mardalan punguanta on dohot denggan. Amin. Kebetulan hami na baru pe bergabung mungkin di sektor pitu, ala pe bergabung hubereng memang berharap pe na tu ketua bidang adat, asa hatop nian adong dibaen simulasi adat, asa boi berdiri di atas kaki sendiri, asa tarida muse hita pinompar ni raja, anakkon ni paradat. Jadi hatangki sabotulna, somba i do i tu hamu hula-hulangku, somba i do i tu hamu tulangku, ndang na mangajari au, di las ni rohangku do mamereng songon dia rinta rampak hita dison. Nantoari ro sekjen i tu jabu ingkon dohot amangboru ninna ibana, diboto borumuna do sadari on naeng dohot, alai hupingkiri masa pandemi saonari, udahlah hami bawa ma jo di tingkina marsogot di las ni roha, ba rap pe hita mangurung tu dolok tu toruan. Jadi sian hami boru holan mendukung do. Jala pos ma rohamuna, ndang mangalo hami, ndang manjua hami, songon dia asa denggan ulaonta on, songon dia asa jongjong hasangapon ni ompunta, sahali ni ompunta Raja Parna di tonga-tonganta, rade ma hami borumuna. Atik adong naeng sipasahaton ni angka paribanku, adong dope partingkian. Songon hata tiba nangkiningan i te. Tung sada pe hita na mandok nuaeng, na sude ma hita mandok na te. Jadi dohonon nami ma songon na manimpuli sian Simalungun ai. Asar ni pollong-pollong inna, gerger barang sahua. Horas ma tongon na sian tondong, hanami boru on pe ulang mahua-mahua. Ai ma tongon. Hanami ma tu protokol, mauliate ma. Mantap memang boru Koba.